sama itu hijab. Nah, udah sehat tapi harus istirahat dulu. Kan? Astagfirullah, kedengeran tahu. Ayut, iya tuh. Ayutnya tuh. Cepet pulih ya Ayut, katanya. Iya, makasih. Masih batuk. Alhamdulillah sudah sehat. Alhamdulillah. Klinis banget rambut. Iya, baru habis mandi. Ya kecil ya itunya ya, mukanya ya. Udah agak segeran ya. Iya. Suruh nengok sini Bun. Ya itu nengok udah tuh. Assalamualaikum ganteng. Batuknya masih ada guys. Alhamdulillah, nungguin Ayut jadi biduan lagi. Iya, doain makanya cepet pulih banget ya. Nggak nengok ke sini nih. Nih, tuh. Kangen ya kalian ya. Kalau sisinya begitu benar-benar kayak anak SD katanya. Jadi itu udah sampai di Indo udah. Lagi liat Bunda live. Masa? Sehat-sehat Ayut. Ya. Serem matanya Ayut. Serem katanya no. Mami mana Bun? Mami di atas lagi istirahat. Ayut, nah sehat selalu Ayut, amin. Ternyata dia lagi nonton live juga. Iya. Dia cinta sesungguhnya. Alhamdulillah ya, alhamdulillah. Ayut sehat-sehat ya. Iya, makasih. Udah ganteng. Kalau di luar. Udah ganteng masih batuk ya Allah. Udah ke. Iya. Nanti kalah nih Generation sama Mak. Poli. Mana udah? Coba berapa sekarang? 100 lebih. 101. Oh, 101 baru deh ah. Ih, cepet loh, langsung bro gitu. Itu poli semua, teman poli semua. Bunda jagain ya. Ah, iya, pasti. Makasih Kiki, sudah. Makasih Kiki, udah makan belum ganteng? Udah, kan? Udah minum obat, makan dulu. Apa kedengeran? Jangan lecet ya, sayang. Apa itu? Wow, 100. udah banyak deh. Makasih. Udah 100. Makasih. Nggak tahu. Meli, makasih Mel. Mungkin ini udah Ada pantangan nggak Bun? Enggak. Masuk gitu loh, kayak gitu loh. Enggak ada pantangan. Iya, sama aku ambil di itu. Iya. Pantangannya jangan capek-capek. Ayut bobonya cepet ya, jangan begadang. Iya, makasih Neng. Neng Kitty makasih. Kasih Meli. Jangan begadang dulu ya Yud. Iya enggak. Nggak bisa guys, jadi udah jadi rumah sakit aja aku tidurnya. Tidur Makasih tuh Dewi. gitu. Sehat-sehat Ayut, jaga kesehatan, jaga pola makan. Makasih Dewi. Kemarin sakit apa gitu ya Ayutnya? Itu infeksi saluran pernapasan. Nanti abang ngasih tahu. ISPA. Bunda teman nanti polis, kirim ini alamat, ntar aku kirim gitu ya. kue buat baby boy. Oke Neng. Sehat-sehat Ayut ya. Pasti dulu deh. Ayut Kirim-kirim banyakin terus. makannya ya, Jadi aku biar cepet sehat. Kayak gini kan, Iya. yang biru. Nggak bisa pas, maksudnya orang pasti nggak bisa pasti. Jangan Pasti HP mulu ya tapi yang Yud, bisa tidur. dipastiin pokoknya Siap. seminggu sebelum apa namanya, sebelum itu kayaknya.
kalau sekarang ini belum bisa kasih tahu berapa orang. Iya. Oke, Karena jangan dekat sama orang yang ngerokok. Oke, semoga Ini segera kok masih- kesembuh. Itu sih. Amin. Banyak makan buah yang sayur. 25 hari Iya, lagi. Bunda, masih yang iya. Iya masih, Neng. Makanya segini mah Semoga masih segera bisa senang kembali. banyak. Ada. Masih ada batuknya. Jadi Iya, aku masih. izinin semua misalkan dia nih, ya udah Belum dia dikirim ke abang. dia mau bajunya. ngajak. Wah, belum Nanti dikirim. buka cat. Wow, Yang mana? iya Yang Bun, Indonesia? ngomong Oh, boleh, yang semuanya. ya. Mau nyetak kan? Ya abang mau nanya baju. Oke. Ada apa enggak polosnya? Sehat ya anak soleh. Kan bentar lagi mau ultah. Nih. Iya dong, doain. Nah, generation ini apa namanya? Ini kan udah ada logonya. Tidur awal ya sayang, jangan banyak gibah. Jangan minum air es. Oke, enggak dong. Masa minum air? Minumnya air hangat sekarang. Ya, udah bisa proses sih pelan-pelan. Kan Kemarin banyak dilarikan ke rumah sakit Dan karena bukan udah cuma sesak satu napasnya baju, ya Bun. dua. Iya. Jadi takutnya Sesak butuh napas. waktu. Jadi suruh dia bikin pelan-pelan aja dulu nih yang udah ada nama buat kirim aja dulu. Saya Masalahnya percetakan tuh Jangan beda. deket kucing Tempatnya, dulu. Baju beda Oke. lagi. masa sih? Iya. Nggak bisa tempat. Nggak Oh, bisa. aku nanya si Adit aja deh. Kalau satu tempat malah beda harga lagi. Lagi bahas apa Yud? Maksudnya Ulang dia tahun. sengaja ngambilnya Biasanya beda. yang mencatat berapa? Satu baju. Ya tergantung. Yang polos tergantung desain kalau cetaknya. Kalau yang polos tuh nggak nentu. Dia tergantung. Bunda ukuran. panik nggak pas Ukuran itu? M beda lagi, Bukan L beda panik lagi. Gitu. Ntar aja aku tanya Benjo. Mewek aku. Siapa tahu aku bisa Bahas kaosnya ya, Yud. Kasih Iya. kit yang ngurus sendiri. Iya. Nah, jadi abang yang jenisnya abang nggak Cis pusing juga. amai. Iya, Aku coba tanya dulu. Bun, kue kongkrengnya kapan? Nanti dibikin dulu ya. Mau proses bikin Satu aja besok. nggak apa-apa. Mama Yud datang kapan Bun? Semalam. Cuman kan dia beda tempat gitu, nggak sama. Kalau mau sekali sananya kan ini berapa nih, udah 100. Masuk guys. 100 kali aja gitu. Kalau ada nambah lagi baru Share ya guys. gitu. Jenisnya udah 100 apa? 150 lebih. Itu udah. Bentar lagi 200. Ya kalau itu 50 sekarang udah 200 Lebih. 250 60-an. Iya. Kemarin baru 15 orang kan. Makasih Kiki. Bikin acara ultah di mana Yud? Di Indosiar. Hanya baru 15 orang. Iya 15 orang. Yud gimana kabarnya? Biasanya kan rame. Alhamdulillah Ya, seperti yang biasanya kalian lihat. setengah. Sananya Ayut lagi sibuk jenisnya kursi put yang 50, ini. Iya. Hanit 50. Oh iya? Iya. Biasanya kan Pernah? gitu. Iya pernah. Dan sekarang tuh Hanit baru 15 orang. Hanit baru 15 orang yang ngisi. Mungkin sibuk kerja kali hari biasa. Tapi gimana ya? Ayo nggak cepet tahu. pulih ya. Iya makasih. Ada hanyut kan? Ada lah di sini. Gak apa-apa kali ada yang mau ikut live chat. Ya. Biasanya hanyut banyak yang di luar negeri ya. Luar negeri luar kota ya. Luar kota. Alhamdulillah sehat-sehat Ayut ya. Iya celana pada longgar nggak deh? Emang kurusan ya? Iya agak kecil mukanya juga. Bagus lah. Hanyut mau datang Kayaknya kalau agak- kejauhan Yud katanya. Oh, gitu. Emang kamu di mana? Bengkulu. Yang deket aja. Tapi aku rencananya mau ngasih itu buat fans. Mau ngasih apa ya yang buat penginapan tapi yang bisa buat nginep bentar gitu. Apa sih namanya? Aula ya? Oh ini apa namanya itu? Lupa namanya tuh. Yang buat yang rumahnya jauh sambil mau nunggu Ya kayak losmen gitu kali Mungkin nanti bisa penginapan. bareng-bareng gitu. Ada yang Tapi perlu kan dibantu begitu ya nggak, kalau Yud? cowok pakai nyatu gitu. Aku hanyut tapi kejauhan aku di Paling Bima yang nginep emang. berapa orang? Ada Makanya sebagian masih paling juga celong tuh, kelihatan tempat kalau awal. sakit. Iya. Streaming YouTube Yud. Itu tempat bosnya itu. Iya, Itu mah. Kan di itu Indosiar. Oh, tapi ya takutnya aku mikir gini. Ada yang mungkin yang dari mana gitu kan. Yang Aku mungkin dari dulu ongkosnya pengen banget pas-pasan ketemu Ayu gitu tapi kan. Takutnya kesian kan di nunggu udah di apa? saat- Nah, Gak alhamdulillah. tidur nunggu di apa biasanya? Kayak bunda nunggu di apa Stasiun. biasanya? Stasiun ya? Iya, tapi stasiun. yang bunda mah tempat aku. Iya, just seringnya. Kalau Sekarang bisa kan aku di stasiun nggak- tapi kan Dek. Karena kan aku nggak ngekos jadinya. Pada bingung mau nginap di mana. Iya. Terus aku juga kemana nanti kalau pulang dari Indosiar? Siapa? Aku sekarang Dia ketemu kemana nanti pulang dari Indonesia. Hah? aku nginep di mana nanti? Nginep di
di rumah siapa tuh Bunda Salu. Bunda Salu. Nanti apa? Maksudnya mau ngasih itu, aku Iya. pikiran itu. Apa namanya tuh, lupa aku tuh. Oh lah, ngasih Base gede. camp. Base camp, iya. Tapi di mana ya buatnya base camp? Nyari Nggak aja. ada base camp susah, adanya kos-kosan. Nyari aja kos-kosan yang Yang bisa muat banyak orang. Ini kan Iya. ada juga yang rese. Emang susah. tidur di halte busway aja. Tidur di halte busway aja katanya. Aku kesian gitu loh. Iya. Ntar abang tanya dulu, Bang. Iya, nyari Ntar kita cariin penginapan. takutnya kan ini kan rame ya datangnya. Iyalah. Makanya kesian ya. Kecuali yang Sewa asrama Indosiar. Asrama Indosiar aja Yud katanya. Emang Bunda Ririn dari mana dulu? Aku dari Bogor. udah nyampe. Ayu Ya, udah hari sehat. udah nyampe kalau Udah Nyampe mana? harus istirahat dulu. Nggak bisa sewa. Hanyut diundang ya Yud. Diundang lah. Makanya ayo yang ngelis cepet. Oh, dikira hanya dia diundang ya. Mungkin. Ini ada yang ngomong. Mungkin Kan udah. mungkin ini nggak ada di grup dia. Mungkin tidur di rumah aku aja. Di mana kamu? Ikut Ayut pulang ke rumah. Penuh guys nanti. Ikut aja belum. Jangan lah. Orang keluarga aku aja penuh nanti. Ayut Keluarga aku ada teman-teman lagi. sehat-sehat Ayut, jaga kesehatan ya. Iya. Tuh udah dijawab. Kalau anak-anak itu nggak khawatir Di soalnya Purwokerto, waduh bis. jauh. Iya. Jadi pulang Aku udah itu list langsung hanyut. dari sini. Oke. Apa mereka? Apa nanti? Hah? Barengan apa gimana? Abang naik barengan aja sama mereka kayaknya ke sana. Bisa aja. Acara mulai jam 8 kan. Aku suruh bilang mereka suruh kumpul jam abis maghrib. Ayut jangan banyak pikiran dulu. Aku suruh Iya. mereka jalannya jam 4. Ayut kangen banget. Soalnya biar ngumpul. Aku juga hanyut dari Pandeglang Banten tapi lagi hamil. Oh iya jangan kalau lagi hamil jangan aja ngumpulnya Makanya jam abang Lagi setiap mobil acara nyampe tuh jam 8 jam. suruh kumpul. keluarga Ayut datang semua ya. Jam 6 nih. Nggak semua Tunggu sih. jam 7, setengah 8 baru pada datang. Gitu. Cynthia pasti nggak telat ini karena jam 8. Iya. Nah, itu masih Sehat-sehat dia Ayut nyari jam istirahat 7 aja gitu. dulu. Iya. Ayut sehat-sehat terus. Min, alhamdulillah sudah sehat. Ayo tetap jaga kesehatan ya. Jangan capek-capek. Mama Ayut belum sampai udah. Ini Mami. Aku rasa dingin ya. Iya badan Kamel dingin loh. Dingin gimana nggak dingin? AC-nya kayak kulkas sih kamarnya. Biasanya enggak ngerasa. Bang Arfan nanti datang. Iya, alhamdulillah Ayut ganteng udah sehat. Iya. Tapi aku mandinya hangat. Nggak dingin sih aku. Jangan- udah sehat. Wah, astagfirullahaladzim. Sambil tidur aja Ayutnya biar nggak capek. Ayut sehat-sehat. Udah mandi Yud, udah dong. AC-nya kayak kulkas katanya. Siapa sih ini? Nih. Bunda mau jual mukena apa gimana? Jual mukena. Kan tadi minta sepil Ayut katanya mau Itu bukan didoain. spill, tapi memang udah ayatnya jerayu. Dia mau jadi barang. Iya. Kok tahu? Jadi dia bisa jual sama orang karena banyak yang nonton. Yes, Iyalah. ayam MJ udah ready stock Tuh. ya. Enggak. Apaan? Enggak, aku nggak ngerasa dingin di sini. Ya ini pas kok di Kamarmu dari kamarmu ini. Enggak. Coba Bunda naik Bang kamarnya. ketemu Ayut tapi jauh. Dari kamarnya ini. Makasih Bunda udah di spill ya. Tapi rasa badan Kamel gimana? Meriang-meriang nggak? Heeh. Ya udah istirahat Kak Mel. Minum obat. Jangan sampai Bukan sakit. istirahat, AC di kamar matiin. Rasanya Ayut. enak banget tapi Bagusan mana mau kena MJ mau kena kapun kap. Semua bagus. Besok kan aku lapor suster. Ayo Cut. kalau aku masih Jangan Zozi yang mau sakit tuh. Sejuk katanya. Jangan-jangan ya. Sakit apa? Sakit. Terima kasih benar aku dia mau kangen-kangen. masih apa gitu. Bang Mono sekarang udah tinggal satu rumah Apa sama ya Ayu ya yang Bang. disebut namanya? Iya dari dulu.
minum Kan- obat ya Yud. kan nanti ulang Udah tahun. mau lihat jenggotnya. Jadi yang datang Kalian yang ini rumahnya jauh-jauh yang nggak bisa Masya Allah pulang. ganteng banget Karena Ayut ya pulangnya dong. pasti bis Sakit kereta rindu. udah pada tutup kan. Ispa ya bun sakit. Iya Jadi aku betul. pengen kayak yang belum bisa pulang tuh Minum mereka kesian vitamin kan, yang banyak. nunggu di apa kereta, nunggu di ini sampai pagi gitu, maksudnya biar ada tempat istirahat gitu dulu tuh kayak apa ya nyarinya aula ya atau apa ya Ya kontrakan. Aula tuh buat kalau kontrak misalnya kalau banyak banget kontrakan nggak mungkin di Kontrak. deh, agak ribet. Abang udah kan dulu pernah nyari. ya. Yang satu Iya. rumah Ujung-ujungnya apa? Kosan. Itu aja Sri Depi dulu. Abang nyariin nggak nemu tahu di rumah, tahu nggak 50 orang dalam kosan abang. Oh ya Allah, ada Iya, rumah. 50 orang. Nggak muat, sisanya tidur-tidur aja. ah nempel diakhiri gitu. di mute dadah di luar yuk mute nya yuk